Yes, reka anongere mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi bacu mudukurikira hano ku Ibendera TV. Kaze makuru yagezweho kuri aya masaha turi kuwa kabiri tariki 13 Gicurasi muri uyu mwaka w'2025 ya makuru n'ubundi yaje kwitsa cyansi kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turababwira ko hafi ya Nyiragongo muri Kazana haraye haturikiye amasasu menshi. Aya masasu kandi akaba yaguyemo n'abantu, ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi kugaruka ku bijyanye n'imikwabo imaze iminsi ibera mu mujyi wa Goma. Uyu munsi nabwo iyi mikwabo ikaba yabaye, imikwabo ikaba bivuga ko imaze gufatirwamo abagera kuri 300 bose. Turaza kugenda turebera hamwe ibice y'imikwabo yagiye iberamo, ariko turebe n'ibyiciro n'imibare y'abafatiwe muri iyi mikwabo. Turaza kandi kubabwira ko Tshisekedi arimo gushinjwa impfu z'abantu za hato na hato zikomeje kubera muri uyu mujyi wa Goma mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kubabwira kandi ko mujyi wa Uvira kompura zimeze nabi cyane, ahitwa Kawezi na Rama Uvira bo ibintu bimeze nabi cyane, hanyuma ahitwa Tema n'ahitwa Kingwengwe naho ibintu bimeze nabi cyane. Abarwanya umutwe wa 23 usibye kuba bari kurwana ariko barimo no gutanga isomo rikomeye cyane. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru, ariko nyemerera niba wageze hano ku Ibendera TV ngusabe nyemerera uterekeho like yawe, hanyuma niba utari waterekaho subscribe kandi nyemerera nabyo bikore. Uyu ni wo mwanya waba mwiza kuri wowe mu gihe ukora subscribe, yuko no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera bakita sinye dora notification. Iyo wagakozeho bigufasha kugira ngo mu gihe amakuru ageze hano ku Ibendera TV duhite tuyakoherereza utiriwe utakaza umwanya wo kujya gushakisha. Nitwa Mukada, tugiye kubana muri aya makuru. Rero reka mukanya tuze tuyinjiramo ku buryo burambuye. Yes, reka nongere mbahe ikaze mwese aho muherereye. Birumvikana abadukurikira amuherereye mu gihugu cy'u Rwanda, mu turere n'intara zitandukanye, mwese tubahaye ikaze muri aya makuru. Badukurikira bari mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika, baherereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abaherereye mu gihugu cy'u Burundi. Abantu baherereye mu gihugu cy'u Burundi baradukurikira cyane, nubwo rimwe na rimwe bakunda kohereza commentaire zirimo ububabare, ngira ngo rimwe na rimwe mujye mutwihanganira. Birumvikana iyo twavuze amakuru nta gushimisha no kujya amwihangana, hanyuma atwebwe dutangaza amakuru ntago dukora amakuru. Hanyuma rero twihuse, hari abandi badukurikira bari mu bihugu bitandukanye bya Afurika, mwese tubahaye ikaze. Abadukurikira baherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bushinwa, mu Buholandi, mu Bwongereza no mu Faransa, mwese mujya mutwandikira ubutumwa bwanyu rero butugeraho ko mudukurikira, nayo mpamvu tubazirikana. Tudatinze rero reka twinjire kandi twinjirane muri aya makuru ku buryo burambuye. Mu mujyi wa Goma hafi neza ya Nyiragongo ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gace kitwa Kazana, hari havugiye amasasu ateye ubwoba. Birumvikana na amasasu atari makeya. Ahangaha rero FDLR zikaba ngo zagabye ibitero mu muryango w'abantu batuye ahangaha Kazana hafi neza ya Nyiragongo, barawurasa wose barawutsemba. Izi FDLR zagabye ibitero ahangaha, biravuga yuko ngo zamanukiye Nyiragongo zigahita azinjira ahangaha Kazana. Uru rugo rero ngo zinjiyemo akaba ngo ari urugo byari bimaze iminsi ngo biboneka yuko ngo abagandukira cyangwa se bagakurikiza gahunda z'abarwanyi b'umutwe wa M23. Bikaba rero ngo byaje kurangira izi FDLR n'ubundi zimanukanye imbunda zinjira muri uru rugo.
zirabice bose zirabatsemba zihereye ku mugabo, zirangije ngo zikurikizaho umugore ndetse n'abana nabo ngo zibakurikiza ababyeyi babo. Akaba rero ari ibintu bibabaje cyane kandi ibyo kwamaganwa mu by'ukuri. Ibikorwa rero byabaye ahagana amasaha y'ijoro yo kuri iyi tariki 12 zishyira ku munsi wa none tariki 16, aho rero izi FDLR ngo zirayiye muri uyu muryango ngo zigakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bene aka kageni. Abarwanya umutwe wa M23 cyakora biravugwa yuko ngo bahise bohereza operasiyo aha muri aka gace n'ubundi zijyanye no kujya gukora imikwabo mu rwego rwo kugira ngo bahangane n'ibi bibazo, ariko kandi banabishyire no kwiherezo. Abangaba rero ni uko bifuriza kugira iruhuko ridashira. Birumvikana rimwe na rimwe ni inkuru ibabaje, ariko kandi nta kundi. Ngibyo rero ibivugwa ahangaha mu mujyi wa Goma. Ni munyemerere noneho twinjire mu bijyanye n'imikwabo. Hamaze iminsi havugwa imikwabo itandukanye mu bice bimwe na bimwe bikomeza cyangwa se byahangaha mu mujyi wa Goma. Magingo yawe bikaba bivuga yuko abagera kuri 300 aribo bamaze gufatirwa muri iyi mikwabo. Imikwabo imaze iminsi iba mu mujyi wa Goma, uyu munsi nabwo yaramutse iba, ikaba imaze gufatirwamo abantu benshi. Kuri uyu wa mbere tariki 12 Gicurasi muri uyu mwaka, nyuma yuko umutwe wa M23 ukoresheje inzego zawo z'umutekano wakoze ibikorwa by'umukwabo ndetse biza kurangira ibi bikorwa bifatiwemo abatari bakeya. Turaza kubabwira imibare yafatiwemo uko ingana. Uko byagiye bikorwa rero ni ukuvuga uko iyi mikwabo yagiye ikorwa. Bafunze imihanda, noneho utambutse wese agasabwa kwerekana ibyangombwa yabibura, bakamwereka aho agomba kuba ari kugira ngo aze kwisobanura. Gusa cyase guta muri yombi abantu mu duce dutandukanye two mu nkengero z'umujyi wa Goma mu ntara Kivu y'Amajyaruguru byagiye biba mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi hagabanywe cyangwa se hashyirwe ku iherezo ikorwa by'umutekano muke byari bimaze iminsi ibyumvikana aha muri uyu mujyi. Mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 11 Gicurasi muri uyu mwaka mu mudugudu ni ukuvuga mu midugudu 3 yo mu karere ka Nyiragongo hafi y'umujyi wa Goma mu murwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru niho habereye uyu mukwabo, by'umwihariko mu mudugudu wa Rukoko, muri Katarengwa no muri Ingangi ya mbere n'iya kabiri, mudugudu wa Kiheru ndetse no muri Murambi. Muri iyi mikwabo rero basangaga adafite ibyangombwa bimuranga yajyanwaga ku kibuga cy'imikino cya Kahembe. Urubyiruko rudafite ibyangombwa n'abafite tatuwaje, ni ukuvuga ibishushanyo ku mubiri wabo, nibo bafashwe n'inzego za M23 bakajyanwa kubazwa neza ibyabo, ndetse kandi aba ngo nibo biganje mu bagiye bafatwa muri iyi mikwabo. Umwe mu babyeyi batuye mu mudugudu wa Rukoko yavuze ko ubwo yasohokaga ajya ku rusengero kuri iki cyumweru, ni ukuvuga mu gitondo cyo kuri iki cyumweru, yasanze akarere kose kagoswe n'abarwanyi b'umutwe wa M23, nuko ngo bamutegeka gusubira mu rugo. Ku munsi wabanje, ni ukuvuga ku wa gatandatu mu gitondo, indi operasiyo y'imikwabo nk'iyi yari yabereye mu duce twa Ndosho na Mugunga, Cinquantaine cyangwa se Cinquantaine, ndetse no ku bitaro bikuru bya Keshero. Ku munsi w'ejo ku wa mbere nabwo imikwabo yarabaye, abantu barenga 300 bose bakaba aribo babarurwa bamaze gutabwa muri yombi muri iyi mikwabo yabereye Isake na Goma. Kuri uyu wa mbere tariki 12 Gicurasi, mu gihe cya operasiyo zo gufunga imihanda no kugenzura abaturage badafite ibyangombwa,
ni ibikorwa byakozwe n'abarwanyi b'umutwaye 23 mu duce twinshi tw'umujyi wa Goma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Kuri uyu wa kabiri nabwo ibi bikorwa byakomeje. Ibikorwa bikaba byakomeje mu bindi bice bitandukanye n'ubundi bya Goma na Sake. Izi operasiyo zikaba zaratangiye mu mpera z'icyumweru gishize mu duce tumwe, nyuma azikomereza mu burengerazuba no mu majyaruguru y'umujyi wa Goma. Makuru aturuka ahantu hatandukanye yemeza ko abantu bagera kuri 300 bose batawe muri yombi muri mikwabo kuva kuwa mbere, gusa by'umwihariko mu duce twa Kaduki na Chambari mu gace ka Sake no murenge wa Kamuronza, ngo akaba ariho abangaba benshi muri bo bagiye bafatirwa cyangwa se bagiye baturuka. Mu mujyi wa Goma operasiyo zabereye ahitwa Buhene, Don Bosco, Virunga, Katoyi, Kirijiwe ndetse n'ahitwa office ya mbere. 23 muri zo operasiyo ivuga ko ari ibikorwa bigamije kugarura umutekano muri uyu mujyi ndetse no muri ibi bice. Abayobozi b'igisirikare cya M23 batangaje ko abantu bamaze gufatwa muri iyi mikwabo bagera kuri 283, abarimo 18, abagera kuri 18 bakekwaho kuba ari abasirikare ba FARDC, 9 bakekwaho kuba ari abapolisi ba leta ya Kongo, 34 bakekwaho kuba ari abarwanyi ba Wazalendo, 12 bakekwaho kuba ari abarwanyi ba FDLR, 15 kandi bakaba ari abakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Abandi Leta Colonel Wiringoma yavugaga ko ari rebandi. 181 rero bagaragajwe nk'abaturage b'abanyarwanda baba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko mu buryo bunyuranije n'amategeko, bakaba ngo bafite ibyangombwa bya Kongo ku buryo budakurikije amategeko ndetse bikaba byarahise bibamburwa bigatwikirwa mu ruhame. Mu gihe cy'igikorwa cyo kuberekana nukuvuga kubereka rubanda ku kibuga cy'imikino cya Stade Dorinite kuri uyu wa mbere, abayobozi ba M23 batangaje ko ibyo bikorwa bigamije guhashya umutekano muke ukomeje kwiyongera mu mujyi wa Goma, aho hari ubwicanyi bukomeye kandi bukomeza gushimuta. Ibindi bikorwa bikaba ari ibikorwa by'ubujura ndetse ngo n'ubwicanyi bukabije muri ibi bice. Nkuko babivuga ngo intego nyamukuru y'izi operasiyo ni uguhandura abantu bafite imbunda mu buryo unyuranije n'amategeko, barimo abasirikare ba FARDC, abarwanyi ba Wazalendo, imitwe yitwaje intwaro ndetse n'abarwanyi ba FDLR, bose bakamarwaho aha muri uyu mujyi wa Goma kugira ngo uyu mujyi wa Goma ugire umutekano urambye kandi uhagije. Twihuse rero n'ubundi muri aya makuru hano ku Ibendera TV, reka dukubitire Kinshasa, ubundi ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha Kinshasa turababwira yuko Perezida Tshisekedi w'iki gihugu arimo gushinjwa impfu za hato na hato zirimo kubera mu mujyi wa Goma. Leta Felix Tshisekedi irashinjwa guha amafaranga imitwe yitwaje intwaro kugira ngo ikomeze kumena amaraso ihungabanya umutekano w'abaturage bo mu mujyi wa Goma. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abishyurwa aya mafaranga ngo nabagize imitwe yitwaje intwaro yubarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, irimo FDLR, abawazarendo, ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za FARDC. AFC 23 ivuga ko iyo mitwe ariyo ikomeje kugaragara mu bikorwa by'ubwicanyi
byumvikana mujyi wa Goma babifashijwemo na leta ya Kinshasa, aho itera abaturage nijoro ibasanze mu rugo ikabica urupfu rw'urubozo ndetse ikanabasahura imitungo yabo. Ibintu bikomeye cyane rwose, akaba ari ibintu abantu bakomeje kugenda bavuga yuko rwose ari byo kwamagana, dore ko n'ubundi ahangaha mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakomeje kugenda rwose humvikana ibibazo by'umutekano mukeya. Kisekedi rero bikaba bivugwa yuko ngo ari umwe mu bantu batera inkunga ibi bikorwa, atanga amafaranga, aho yakabaye ari umwe mu bantu bagira gute barwanya iyi mitwe, ahubwo ngo akaba ari umwe mu batera inkunga imitwe yitwaje intwaro kugira ngo ijye kwica no kwiba abaturage. Ngira ngo ngabo murimo murababona abadukurikiye hano ku Ibendera TV. Ibi bikorwa rero, umuvugizi wa AFC 23 mu bya gisirikare yitwa Lieutenant Colonel Wiringoma yamaganye ibingibi, avuga yuko rwose ibingibi ari ibikorwa byo kwamagana, aho yagize ati ntituzigera twihanganira namba ubwo bugambanyi bukorwa na leta ya Kinshasa, ariyo mpamvu twatangije ibikorwa by'imikwabo mu mujyi wa Goma bigamije guhashya burundu abo banzi b'amahoro. Ni ibintu rwose, ariko uyu mugabo Lieutenant Colonel Wiringoma birashoboka yuko hari abantu batamuzi. Ngira ngo abadukurikiye live hano ku Ibendera TV murimo murabona abagabo bari aho ngaho kuri screen zabo, nibo bavugwaho kuba aribo bakora ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Akaba rero ibingibi rwose ubuyobozi bwa AFC 23 bavuga yuko batazabyihanganira. Hanyuma rero nguyu mwenyewe Lieutenant Colonel Wiringoma, umugabo w'ingofero itukura urimo hagati rwose, ngira ngo muramureba, akikijwe n'umugabo wambaye amarinete cyangwa amadarubindi, hanyuma ku rundi ruhande n'umugabo wambaye imyenda y'amatraining. Hanyuma ngira ngo ubwo mwamaze kumubona abadukurikiye hano ku Ibendera TV, birumvikana harimo n'abajya batubwira ngo abo bayobozi ntago tuba tubazi, mujye mu batwereka. Ngo rero Lieutenant Colonel Wiringoma, umuvugizi wa AFC 23 mu bya gisirikare. Uyu muvugizi wa AFC 23 mu bya gisirikare rero akomeza avuga ko kuva batangira icyo gikorwa cy'umukwabo kuri uyu wa gatandatu bamaze gufata abatari bakeya, ndetse ngo n'ibikoresho bya gisirikare birimo intwaro, kandi ngo ibikorwa birakomeje mu rwego rwo gukumira no kwita ku mutekano watuye mu mujyi wa Goma ndetse n'ahandi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo agira ati ntabwo dukeneye gukomeza kumva impfu za hato na hato z'abaturage mu mujyi wa Goma bazira ubwo bugambanyi bwa guverinoma ya Kongo. Ku rundi ruhande rw'abaturage batuye muri uyu mujyi basanga igikorwa ya 23 yatangije ari igisubizo kirambye, kuko ngo bari barambiwe ubwicanyi bwa kinyamaswa bakorerwa bakabukorerwa n'abawazarendo, FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro muri uyu mujyi wa Goma. Bamwe muri abaturage bagira bati badusangaga mu nzu zacu nijoro bakatwicana n'abana bacu, namwe bagira abahisemo gukomeza kumena amaraso y'inzira karengane. Umuyobozi cyangwa se ubuyobozi bwa AFC 23 bukaba busaba abaturage batuye muri uyu mujyi wa Goma bufatanye no gukomeza kuba maso, babatungira agatoki kandi bakitandukanya n'abagizi ba nabi, kuko ngo uwo byagaragaraho afatanya n'abangaba nawe yafatwa nk'umugambanyi wese, kandi ko yahanwa by'intangarugero. Ngibyo rero bikomeje kuvugwa ahangaha muri uyu mujyi wa Goma,
bijyanye n'iyi mikwabo imaze iminsi iba yo gufata abangaba bivuga ko ari abagizi ba nabi bakomeje kugaragara mu bikorwa byo kwangiza umutekano mu mujyi wa Goma. Twihuse rero ni munyemerere twerekeze mu mujyi wa Uvira. Umujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nagira ngo mbabwire ko kompura zimeze nabi cyane ahitwa Kawezi na Rama Uvira. Ibintu byakomeye. Ahandi hantu kandi ibintu byakomereye nahitwa Tema ndetse na Kingwengwe. Ibintu bikaba bimeze nabi cyane. Abarwanyi b'umutwe wa 23 mu kanya gashize bamaze gutega ambushi ikomeye cyane, akabari ambushi yategewe ahangaha yitwa Kawezi. Iyi ambushi rero bikaba bivuga yuko imaze kugwamo imodoka ngo yari ipakiye abasirikare barimo abo Burundi, FARDC ndetse na Wazalendo. Abangaba n'ubundi ngo bakaba bari badeployinzwe mu bice bitandukanye kugira ngo abagiye kugira gute bagiye gutanga umusada wo kurasa ku barwanyi b'umutwe wa M23. Abarwanyi b'umutwe wa M23 aha Kawezi rero bakaba bamaze kurasira imodoka ya Land Cruiser yari yuzuyemo abasirikare bo ku ruhande rwa leta ya Kongo, ndetse bikaba bivuga yuko ahangaha n'ubundi hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Indi miripoko rero ahangaha muri Kivu y'Amajyepfo iri kubera hitwa Rama Uvira. Rama Uvira ugenekereje atabaye mu burengerazuba bwa Uvira, yabari mu burasirazuba bwa Uvira, kubera yuko mu ruhande rumwe hari amazi, ahandi rero hatari amazi niho hari ahangaha niho hari Rama Uvira cyangwa se niho hitwa Rama Uvira. Ahangaha rero naho abarwanyi b'umutwe wa 23 magingo tuvugana n'ubundi harimo kubera imirwano ikomeye cyane. Nta yindi mpamvu abarwanyi b'umutwe wa 23 barimo gupushinga bashaka kwinjira indani mu mujyi wa Uvira. Ahangaha rero Rama Uvira byaba ari inzira nziza cyane kandi yoroshye yo guhita tayari bapenetra bakinjira ahangaha mu mujyi indani. Ahandi harimo kubera imirwano, ubwo ndimo ndakubita mbangura, ahandi hari kubera imirwano na hitwa Tema. Aha Tema rero naho ndetse na Kingwengwe naho hakaba harimo kubera imirwano ikomeye. Ikaba imirwano irimo kubera ahangaha ari nyuma yuko abarwanyi b'u Burundi no kuvuga abasirikare b'igihugu cy'u Burundi FDNB bageze gukiya ngo bagaba ibitero by'ubushotoranyi ku birindiro byarwanye umutwe wa 23 biherereye muri ibi bice, ariko ibintu bikaba byahise bituma urwanya umutwe wa 23 nabo bahita abambarira urugamba batangira kurasana. Icyo nakubwira nuko imiriro irimo guhanahana hagati y'abarwanyi b'umutwe wa 23 muri ibi bice, akaba barimo guhanahana n'igisirikare kirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo. Akaba ikindi kandi nakubwira ari uko ahangaha bivuga yuko ngo abarwanyi b'umutwe wa 23 n'ubundi mubo barimo guhangana nabo harimo ngo n'abasirikare b'igihugu cy'u Burundi, kubera yuko nabo ngo bagaragaye mu mirwano irimo kubera ahangaha. By'umwihariko hitwa Kingwengwe hamaze kurasirwa bombe 3 mu kanya gashize, aho abarwanyi b'umutwe wa 23 bohereje izi bombe neza ku barwanyi bari bayigabyeho ibitero, no kuvuga abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo. Aha rero bikaba bivuga yuko hamaze kugwa abantu batari bakeya barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo. Bombe 3 zose zikaba zimaze guterwa. Ibi rero ngo uretse gutanga isomo ngo birimo no kwihaniza ariko no guhana bikomeye cyane. Ahangahe 23 ngo irimo guhana ariko igahana yihanukiriye, kubera yuko ahangaha n'ubundi ngo irimo kuharwanisha intwaro ziremereye nizoroheje. Biravuga yuko n'ubundi abarwanyi b'umutwe wa 23 bakomeje kugenda basatira begera imbere. Birumvikana barimo gusatira uyu mujyi wa Uvira. Nyuma andi makuru kandi yaravuga yuko abaturage aha muri uyu mujyi wa Uvira ngo bakomeje kugenda n'ubundi bagaragaza igihunga, ndetse ngo hari bamwe barimo guhungira mu gihugu cy'u Burundi banyuze kuri uyu
mupaka witwa Kavimvira. Ikindi kandi twababwira nuko ngo hari abawazarendo nabo bagaragaye barimo kuyabangira ingata bagenda bashwekura aberekeza mu gihugu cy'u Burundi bava muri ibice bya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nshuti bakunzi rero mwari mudukurikiye muri aya masaha ngibyo ko ibintu byari byifashe nguko ko operasiyo zihagaze nguko ko updates zihagaze magingo yanga mbashimire cyane mwe mukomeza kubana natwe ndetse kandi nshimira mwe mukomeza guterekaho like nubwo mbona mutarimo kuzitereka unyemerera muziterekaho rwose zizamuke nzibone kandi ahantu herereye hose utwumva neza ubitubwire niba kandi utatwumva neza nabwo bitwandikire ubitubwire. Hanyuma rero nawe utari wakora subscribe hano ku Ibendera TV uyu ni wo mwanya wawe kugira ngo uyikore. Hanyuma mu gihe ukora subscribe wibuke no gukora kuri ako kantu k'inzogera kugira ngo ubwo amakuru azajya agera hano ku Ibendera TV tujye duhita tuyakoherereza bitagutwaye umwanya. Nitwa Mukada. Reka rero mbashimire tunagana no ku musozo ubwo ubundi gahunda za Ibendera TV zo zirakomeza kandi mukomeze kugira amahoro n'amahirwe. Imana ibarinde.